Bono rende omose ominto ase kwabisa nkogokwana mbuya Omogaka Fred Matiang'i agateba, Bono toretere riberera ase chinsemo chiaito chia Gusii. Oyo nomonkwana orarire buya nabasani baye babogaechagwa babokalonzo Mbirioka Mbirioka korwa ase ensemo ya Ukambani. Batarire egesaku ki'omogusii na komokora omosike Fred Matiang'i gotwara nere esegi ase chinsemo echio chia Gusii. Ase rende onde bwensi pi otari gochia kobwatia omosike Fred Okengo Matiang'i 2027 ninka. Ngosoka ntareretera abanto baane gento kende gionsi. Ruto omonyene na Raila ebabwatanete okoboko. Ninche edepiti ya Raila. Nka bia boxing, buna abana abatoro abana bakorokwa ng'a tonya, abana omoisia okorokwa Osoro. Omoisia oria onde okorokwa Japhet Makundi, akina Zari Jahanda, na omogabana oyo obeire ekebeya, omwana bw'Arati Simba Paul. Simba ninki? Simba ninki? Simba ninki? Ah, omogaka Fred. Twamwanchete lakini nere oretutumbire. Ere ekero arenge mpaka omowaziri, eh, nere aye ngosoma achiete gosoma espeech ya president, abanto bakamwogerera. Nkaminyokigwa buna ninche nabanga aogererwe. Erio ekero arenge ororo eserekari eye yarenge engiya, lakini rero ekero basokire korwa ime, eserekari nembe. Gosimba obeire nyamenwa ebere, nere ogosaria egesaku, gesaku nkeiyo ngosari, nimbwate emiaka hamsini na sita. Bono bono gaki twakumirie aba bono momanyete eya abande marogoba egosia. Mogwancha boigo? Tiga ngonde ase okoboko baria bare tayari. Mbuya mono. Tiga ngonde aroro tutamu igaa gose nore abasibwa. Ee, inki mokwebekera ase ejirani moroche ama ebinto ase bire ase omwana oito okorokwa Fred Matiang'i? Iga nachakire gotara, esabari ero nkogenda tore, naende tokogenda totari gotenena mpaka toike ase enyomba eria. Na abangwana baria bande bana goetanana ase aa bagatebia abanto igoro y'ogokama, Intwe ntotagete gokama ng'ombe, intwe totagete gosoa ekerogo keria igari. Gose bono namotagete? Ne chiombe motagete gokama gose negasi motagete? Echiombe motagete gokama gose negasi motagete tokore? Basi, inche natagete kobatebia iga, twakorire nainwe egasi abanto baminto. Bono aba mbatebete ng'a ore mama ase arore, yaani inwe more gopima more nkai nkai amang'ana aroche lakini ndeti nchiabwe. Abanto baminto moroche ebinto matiang'i akorete, naende bono nomwana oito nere toroche, rende oyo okogerminate nere bono toroche, abande mbari koboria, simba nomuya ntorakana, lakini bono tari koboria. Omwana oito Fred Matiang'i nere ochakire kogerminate, gaki tiga tomoburugere, ekiagera nere toroche bono onga riso ase chinsemo echi chiaito chia Gusii. Ng'a aba emeremo y'eserekari togoetana nainwe iga togokora emeremo, iga nkobaenekeria iga, ntayarende gochaka egasi eye nonya yare gochaka nonya emambia, erinde tokonye ense yaito. Tiga mbaborie gaki abanto baminto, egento eke ekorokwa sha ngokora kere egasi? Inki mokonyorera amakono nkoba ande akomopingera? Inki gekogera ama amasiasia ayande akomopingera? Inki gekogera amachoni ako obo noboochi? Omoneche ochake gochamineti tiga komoa amagoro. Bono imanyete ng'a okay politics is all about interest, it's all about interest, but bono mwanwinka motige kanya inwe moma motagete bono komosupport motige abe supported na abanto bande buna egesaku kiaito kia mwanyagetinge intwe korwa kare intwe bakabeire igo. Tineche obochoni obo ase bwarwa ekiagera omwana oito bono Fred Matiang'i surely. Who does that? Gaki inche nabwate ba amaanga nteti topimane, inche nteti ngokwane buna eground kegokwana. Bono tiga tosikane. Omwana Fred Okengo Matiang'i nere ochorire koba omonogeri kabisa bw'omogusii. Nti- Sitaenda kucheza huko nje kwa sababu sasa mmenipea kazi ngumu kidogo ya kubeba hii, na nitabeba hii kwa heshima na nitawakilisha watu wetu kwa heshima. kwa unyenyekevu na kwa kufanya kazi pamoja na nyinyi. Akwanire buna omoaka, naende tindi koirorera. Omwana Fred Matiang'i nere ochorire buna omokunokeri bw'omogosi. Tiga oria okoba ponoko, oria mponoko, omwana Fred Okengo Matiang'i 2027. Hiyo maneno tumemaliza sasa. Ee, omogusi ominto, buna mwaigure oyo nomoaka okwanire. Omwana Fred Okengo Matiang'i form nakorire. Erieta riane ngorokwa AC Born.